Mejuah-juah, salam sehat, salam tangguh man bandu kam kerina Moria. Moria GBKP Cisalak, Moria GBKP i japa pe kam ringan. Meriah ukurta i bas minggu enda. Banci denga ibereken Tuhan man banta kesempaten kerina, lako ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Morianta. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Moria enda. Mari lebe sipesikap ukurta. Sipindo gegeh man Tuhan, gelah ipimpinNa kita i bas ngangkai Kata Dibata enda ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. Cukup mbelin kal kekelengenndu ialoken kami. Seh makana i bas kami mempersiapken diri kami, ncidahken ketedehen ate kami lako banci iisi salu kebenaren katandu i bas kegeluhen kami. Ikut me kami enda ngorati katandu i bas PA Moria bas minggu enda. Sampati kal kami, Tuhan, baik i bas nuriken kebenaren katandu, bage pe i bas ngaloken katandu e, gelah lit gegeh kami, pengertin kami, enda kerina Kamlah si mberekensa ras engkuhisa man kami. E maka ngerana Kam man kami, Tuhan, pimpin kerina kegeluhen kami, ras pe alat si ipakeken kami i bas ikut i bas er-PA Moria enda. Endam toto dingen pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas minggu enda, i bas kita ngelakoken PA Morianta, mari sibuka kitab Kuan-kuanen ntah pe dalam kitab Amsal. Kuan-kuanen pasal 17 ayat 17, bage pe ras pasal 18 ayat 24. Iogeken kami kata enda man banta kerina Moria, bagenda katana. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut i bas nggejapken kiniseran? Lit teman si la setia, lit ka teman meriah deheren asangken ersenina. Endam katana. Sope denga sinen enda terdauhen kerna kata enda. Si jadi tema i bas PA Morianta, emkapen teman sepenggejapen. Tentuna i bas kita kerina Moria, enggo me kita jadi teman sepenggejapen man temanta Moria? Tentuna bisa kita rasakan dan kita jawab di dalam hati kita masing-masing. E maka adi ngerana kita soal teman, tentu melala erbagena jenis-jenis teman si ijumpai kita i bas kegeluhenta. Lit deba teman e tupung meriah ngenca akapna meriah ras kita. Tupung melala perbebenta, megati enggo urak teman si reh ndahi kita. Ras si debanna lit deba teman setia, lit deba lang, ras si debanna macam si nanami kita. Tapi apapun itu, ras uga pe alasenna, marilah kita tetap dipersiapken menjadi teman sepenggejapen man kalak si deban arah kata enda. Sada hal si perlu enda sipahami i bas kitab Kuan-kuanen enda, secara umum kal ia menyeluruh i bas kitab Kuan-kuanen enda melala kal berbentuk pengajaren-pengajaren. Pengajaren-pengajaren si kin enda itulisken Salomo, enda buen si tuhuna sebagian besar enda itujuken man anak-anak si muda. Tapi lit nge enda man orang tua ntah pe pernanden ikataken i jenda. Ntah pe kita Moria, sebab adi pernanden ras Moria la ka seri ninta rusur. E maka kai enda bentuk-bentuk pengajaren si ibereken? Emkapen kerna orat nggeluh si payo. Hubungen dengan manusia enda diwujudnyataken dengan baik rikutken pengajaren si ibereken Salomo enda i bas kitab Kuan-kuanen enda. E maka tole pe siidah sada tradisi i bas kalak Jahudi. Enggo semal kal ia bereken pengajaren-pengajaren, petuah-petuah, setiap wari lit enda iberekenna man anak-anakna. Sejak dini enggo terlaksana i bas keluarga-keluarga kalak Jahudi. E maka adi sioge pe terdauhen i bas pasal 22 ayat 17, seh ku bas pasal 24 ayat 22, lit je 30 petuah kerna kepentaren i bas kitab Kuan-kuanen enda. Endam setiap wari sada, setiap wari sada iogeken, iogeken usur enda i tengah-tengah jabu kalak Jahudi. Bagem pentingna pengajaren e i tengah-tengah keluarga, khususna i bas kalak Jahudi. Tentuna adi pengajaren si mehuli e ibereken i bas jabu e, La banci lang ketika proses perdalinen anak-anak ntah pe keluarga i bas jabu e pasti lit nge bedana, asangken kalak si la pernah ibereken pengajaren si payo. E lebe secara umum. Tapi tentuna erdalin kita erpalasken teman sepengejapen e, uga kita dipersiapkan untuk itu. Sada hal perlu siidah jenda. Si pertama, ndai ikatakenna uga kin enda sekalak teman. Ya, teman tetap ncidahken atena keleng. Adi keleng ateta temanta, tentuna i bas meriah e, i bas melala perbeben e, ntah pe ukur gulut e, karena aku mengasihi dia sebagai teman, aku selalu ada bagi dia. Artina adi melala perbebenna, uga aku selaku teman, aku akan bisa ikut ambil bagian untuk meringankan bebannya. I bas ia ermeriah ukur e, senina Moria, kugejapken aku pe ikut ermeriah ukur i bas keriahen ukur temanku, em salah sada ate keleng ndai. Artina, kekelengen e palasna i bas ncidahken hubungen pertemanen dalam keadaan suka dan duka. Kita menunjukkan sifat simpati dan empati kita ada bagi temanta. Untuk menyatakan hal si enda, apakah kita sudah siap untuk itu? Sebab seh i bas paksa enda, usur denga begi kami erbelas seninanta Moria. Adi bas meriah e nterem nge teman. Tapi ketika reh masalah mbelin, megati teman si meriah ndai enggo merak-rak, teman arih-arih. Berarti tidak ada keseimbangan. La enda terbukti i bas kegeluhen e uga riahna ketika masalah kai pe la lit membelenggu kegeluhen seolah kerina enjoy. Mau ke sana kemari melala enda banci berpoya-poya, dalam tanda kutip, ras si debanna banci lakoken, melala teman. Tapi ketika hal duniawi sudah berlalu dari kita, apakah teman itu masih hadir bagi kita? Sebagai kalak si erkiniteken, tentuna kita Moria ipersiapken Tuhan ning kami ndai, kita banci jadi teman si dem kekelengen nandangi kalak si deban. Gelah temanta e ras kita radu megegeh. E maka si peduaken, ise kin si tuhuna temanta e? Jadi mungkin adi ikataken teman, enda konco, kandu-kandu, teman arih-arih dalam keadaan apapun. Tapi adina sinen tema enda, teman ningen e, apakah hanya tergolong kepada satu, dua, tiga orang? Sebagai kalak si erkiniteken, siapakah temanmu manusia? Adi Yesus katakenna teman manusia e, e me kerina kalak si membutuhken penampat, pembebasen i bas kerina keterikatan hidup di dunia ini. Itulah temanmu manusia, nina Yesus. Bukan berarti orang lain tidak teman kita, teman nge kerina. Artina, peran teman enda betul-betul dirasakan ketika kita butuh kebebasan untuk menolong kita dalam keadaan kesulitan kehidupan umpamana. Teman e erguna kal. Lang me kerina nge teman. Tapi la piga teman banci ijadiken jadi teman si sepenggejapen enda. Jadi adi lit teman sepenggejapen enda, benahi diri kita gelah kita banci jadi teman sepenggejapen man kalak si deban. Sebab nina i jenda, "Kai gunana sekalak senina adi labo ikut ia i bas nggejapken kiniseran?" Berarti sekalak senina e, dia juga hadir untuk membebaskan dan membantu kita dalam kiniseran kegeluhen si nanami kita. Adi lit senina la erdiate i bas masalah kegeluhenta, berarti kai nge ertina kam jadi seninaku? Kan lebih baik toh teman tadi hadir bagi saya. Dia ada selalu bagi saya dalam keadaan apapun yang saya rasakan. Lebih dari saudara. Bagem kira-kira ibabai kita arah kata enda. E maka adi sinen ka pe tole i bas ayat 24 pasal 18 ndai. Berarti di samping ada teman sepenggejapen si setia, berarti lit kang teman si la setia. Contohna ikatakenna jenda, lit teman si la setia, lit ka teman meriah deheren asangken ersenina. Teman si la setia si imaksudken i bas kitab Kuan-kuanen enda emkapen bas si meriah e ngenca ia je lit. Tapi di luar daripada itu, mungkin dia tidak bersedia untuk memberikan dirinya bagi kita. Ras pe, tupung lebe-lebenta ia mehuli. Tapi ketika dia tidak bersama kita, kita ka jadi bulan-bulanenna ncekuraki kita. E labo teman si mehuli e. Lit ka deba teman e, senta ngenca atena. E, dendur macam-macam nge teman ndai. Berarti kai si ikataken i bas kitab Kuan-kuanen pasal 18 ayat 24 enda, berarti ada teman yang tidak setia. Murid-murid Tuhan Yesus yang tidak setia kepada Yesus, menjual Yesus juga dia mau. Teman si la setia e pe mungkin ndayaken kita geluh-geluhen pe banci ilakokenna. Hati-hati kita. E maka ikatakenna pe berikutna ayat 24 ndai, lit ka teman meriah deheren asangken senina. Artina, berarti fungsi keduduken senina e i bas kegeluhenta megati langa bo ia berfungsi sebagai senina si tuhu-tuhu kal. Me pernah nge sinanami tempa-tempa lebihen bagi seninanta si akap si jumpai kita i bas Pulau Jawa enda khususna. Jumpa-jumpa tanah perantauan nge kapndu kita, tapi kehadirenna man banta lebihen bagi sekalak senina. Sebab adi sekalak senina nina, kai pe si tergejap ntah pe si terjadi bas seninana, dia hadir menguatken seninana e. E maka lit tertulis i bas Masmur 133 ayat 1 ikatakenna, "Andiko riahna adi ersenina sada perarih." Berarti ersenina e megati kang terjadi hal-hal clash biasa, rubat ntisik biasa, tapi dungna mulihken ka. Tapi bagaimana kalau kita i bas ersenina e ersada perarih? Malem kel ate. Janah pe enda ituriken man banta tole ningetken kita bahwa ula kari sikataken, "Aku labo lit seninaku, labo kueteh kal gua nanamna." Tuhan pake sahabat kita, Tuhan pake teman sada kiniteken menjadi saudara si kin enda banci erguna man banta, banci maba kemalemen ate. Em hebatna Dibata e ncidahken kekelengenna man banta. Kita tidak memiliki alasan apa-apa tidak bisa menikmati kebaikan Tuhan. Kuh dalinna Dibata nampati kita arah japa pe, gelahna dat kita kal nanamna uga nggeluh sikeleng-kelengen i bas Tuhan arah hubungen pertemanen sada ras si debanna. E maka arah tema enda tentuna kita enggo iingatkan ras dibekali menjadi teman sepenggejapen baik i bas ersenina bage pe ras erteman meriah, i bas perpulungen, i bas masyarakat ras si debanna. Berarti kita butuh karakter yang perlu kita persiapkan di dalam diri kita. Erpalasken kata enda, kai si harus sibenahi bas dirita, gelah banci kita enda jadi teman sepengejapen untuk orang lain, untuk yang baik, ermulia gelar Dibata i bas relasita ras kalak si deban. Erpalasken kata enda, si pertama lebe si harus sipersiapken emkapen kekelengen si rusur sibelasken kita, kita buktikan di dalam relasi kita dengan orang lain. Kekelengen si lit bas kita e, labo enda kekelengen si ibuat-buat ntah pe berpura-pura, tapi kasih yang betul-betul kita rasakan, karena kasih yang kita miliki adalah berasal dari Tuhan, Sang Pemilik kasih itu sendiri. Kita miliki, kita bagikan kepada saudara-saudari kita, man teman-temanta. Alu dem kekelengen, alu dem perbahanen si mehuli si banci sicidahken man kalak si deban. Sekecil apapun kita bisa melakukan perbuatan si erbanca kalak erguna, ernanam akapna kita hadir man bana. Bage ka pe si peduaken, senina Moria, kita sebagai teman si sepenggejapen e, jangan pernah sisimpan elem-elem i bas ukurta. Kerna perbahanen temanta si la siakap payo, perbahanen kalak si deban si la siakap cocok, jangan simpan di dalam hati kita. Jangan pernah erelem-elem, ula pernah kita menyimpan dendam. Sebab adi enda sisimpan, akar pahit akan terjadi dalam diri kita, sehingga kita tidak mampu melihat kebaikan orang lain yang dia lakukan untuk kita dan kita untuk mereka. E makana, jangan pernah memiliki niat untuk berbalas yang tidak baik kepada orang lain. E maka si terakhir akap kami sebagai persinget ras si renungken, nggejapken kiniseran kalak ras kinisuin kalak. Itu sangat penting bagi kita. Karena kita juga kehidupan kita, kita tidak pernah terlepas dari hubungan sosial dengan orang lain. Kita butuh kalak si deban, kalak si deban butuh kita. Kita pe tentuna i bas ritme kegeluhenta. Suatu saat mungkin kita pernah dan butuh menerima bantuan kehadiran orang lain bagi kita. Ya, maka selagi kita masih bisa berguna untuk orang lain, tawana e tawata ras, tangisna e tangista ras. Apa yang dirasakan saudara kita, kita rasakan sebagai kebahagiaan kita. Apa yang menjadi penderitaan saudara kita menjadi penderitaanta lah siakap. Em penggejapen si la banci bene bas kita. Alu litna hal si bagenda rupana, kita bisa menjadi teman sepenggejapen nandangi senina Morianta si debanna. Selamat RPA Moria man banta kerina, Tuhan Dibata si masu-masu ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu arah kata enda, Tuhan. Jadiken kami jadi sahabat i tengah-tengah kegeluhen kami. Sahabat yang selalu menaruh hati dan pikiran si mehuli, si banci enda saling menguatken kami i bas Kristus. Kekelengen nge palasna kami lako banci ncidahken penggejapen si payo nandangi teman kami. Pasu-pasu kata enda, Tuhan, gelah kerina Moria si ikut muat bagin, si megi ras si ngikuti katandu. Tentuna erguna ia menjadi teman sepenggejapen man kalak si deban. Enda me pengarapen dingen pertoton kami ku Kam, i bas Kristus kami ertoto. Amen.